Helo bawb, Eli sy 'ma, a heddi dwi ffansi newid fy stafell rownd yma bach achos, wel, new year, new me. Felly, fi wedi bod yn edrych ar y trends ar TikTok a fi'n mynd I cael go. So, y fideo cynta, mae fe am y pili pala. Mae'n edrych fel rhywbeth really ymlaciedig. Mae'n really neis just lliwio rhywbeth mewn. Dim stress, chillo, joio. Iawn. Fi ddim yn really dda at sewo pethau. So fi'n meddwl na I just torri nhw mas, plygu nhw a wedyn stico nhw ar y wal. Felly, ymlaen â ni i'r pili pala. Helo a chroeso I celf gyda Eli. So am y trend yma, fi wedi printo off y pili pala arlein. A wedyn fel bod does dim paint yn mynd ar y bwrdd gwyn yma, fi jyst mynd I roi hwn lawr ac ymlaen â ni peintio. Fi'n mynd I wneud un arall o rein, wneud un pink tro yma fi'n meddwl. Dwi'n mynd I gadael rein I sychu tyma bach. Dyma pili pala 2 a pili pala 1. Am y 2 nesaf, fi'n mynd I lliwio nhw mewn efo lliwiau pastel. Dyma'r un arall. Iawn te, so nawr mae'n amser I torri nhw allan. Bron yn barod. A dyma ni, pili pala 1. 2, tada! A mae 'da fi 3 pili pala man hyn. Dwi'n mor hapus efo sut maen nhw wedi troi allan. Dyma bach o blue tack, sticio fe ar y wal, rhoi'r corff ar y sticky tack, shabam! Ta-da! Dwi'n meddwl bod rein yn edrych yn really special, a dwi'n meddwl bydden nhw'n edrych hyd yn oed yn gwell gyda cymylau. I basically freehanded some letters so I could spell out my name, and I cut out some clouds and some stars in neon paper so they would glow under the moonlight. And yeah. Nice. Okay, fi'n licio be mae hi wedi wneud. So mae hi wedi overlayo y cerdyn pink a wedyn yr un tywylla ar bwys yn gilydd. Fi'n meddwl be nai yw wneud y cymylau a wneud nhw'n agos at yn gilydd fel bod nhw ffrindiau. Ffrindiau cymylau. Banta ni de! A wedyn gyda'r sisiwn, ni jyst mynd I torri hwn allan. Oh yeah! Fi yn dwlu ar hwnna. So nawr fi'n mynd I wneud yr un peth a defnyddio hwnna fel stencil. So just angen mynd rownd y cwmwl fel hwn a'r darn o papur arall. Yn chopo fe mas eto. Gyda'r tac fi'n mynd I cymryd e a roi e ar fan hyn. Wedyn stico I fan hyn. Tada! Dwi'n caru trend yma. Nes I roi y pili pala a'r cymylau efo'n gilydd a maen nhw jyst yn edrych fel teulu bach ar wal fi. Mae'n rhoi bach o liw, bach o pop. Dwi yn lyfio nhw. Yay! Dyma trend y rhif 3. Attitude and give me bass. Eyes, lips, space, wait. Who you got that drip? It ain't no dip. So, mae'r fideo yma di ysbrydoli fi I wneud bach o celf fy hun. So, fi wedi prynu'r fframau yma a maen nhw wedi dod yn barod efo lluniau arnyn nhw. Fi'n mynd I newid y Dreamcatcher I cherub achos dwi'm yn gwybod amdano chi, ond dwi yn dwlu ar cherubs ar y foment. Maen nhw mor cute! Dyma fe! Y cherub bach. Sa'n really siŵr beth yw hwn, ond let's go with it. Dwi'n really hapus efo ffordd mae fe wedi troi allan. So dyma ni, y trendiau TikTok I gyd. Mae 'da fi'r cymylau, y pili pala, a nes I bach o celf fy hun. A os ydych chi eisiau cael go, then please gad fi wybod yn y sylwadau isod sut maen nhw wedi troi allan. A cofiwch I Tanysgrifio'r sianel yma. Oh yeah! A hoffi'r fideo. A na I weld chi y tro nesa. Hwyl!